Ezekiel bung 17. Muvanlaite leh grep gui gentehna. Toupa thu ka kiangah a hong tung a, ka kiangah, Mihing tapa, Israel inkote kiangah thu haksa bawlkhia inla, gentehna in gen in, Toupa Pathianin hichiin a chi, chi in, muvanlai lianpi, kha zapi, kha veng saupi, gial em um, mual bittak Lebanon tangah a lenga sidar sing zik a tuah hi. A hiang ziknou pen a kitan a, mi vialvakna gamah a lenpih a, sumsinna khopi ah a phut hi. Huai gam haichi leng a tuah a, lei hoih ah a poi pou a, tui tampi gei ah a phut a, muisum sing bangin a phut hi. Huan a khang a, grep gui niam bilbial a hong hi a, selnou a hon suah a, a hiangte a hong dawn hi. Muvanlai lianpi dang a om nawn a, kha zapi leh mul bittak a nei a, ngaiin, hiai grep kung amah lamah a zung a zam a, a suanna mun akipanin amah lamah a hiangte a poukhia a, amah tui a a vak theihna dingin hiangte a suah a, grep hoihtak a hih theihna dingin tui tampi gei a lei hoih a phuh hi. Toupa Pathianin hichiin a chi, a piching den dia hia, a vuai maimah theihna dingin a nahte satkhia in, a zung toh a botkhe kei dia hia, a nah sel thak tengteng in leng a vuai louh ding a zung toh botkhe dingin. Thilhihtheihna thupitak hiam muvanlai tampi a kiphomoh tuan kei dia hia, ahi ngaiin, phuh hileh leng a piching den dia hia, suahlam huihin a hon nuai hun chiangin a vuai khin maimah kei dia hia, a pouna mun mah ah a vuai maimah ding, chiin a chi hi, a chi a. Gentehna hilhchetna. Toupa thu ka kiangah a hong tung a, ka kiangah, Helhat inkote kiangah genin, hiai thil omdan a thei kei ua hia, hilhin ngai un, Babulon kumpipa Jerusalem ah a hong pai a, a kumpipa uh leh a heutu uh a man a, amah kiangah Babulon ah a pi a, a kumpipa uh suan khat a man a, thukhun a bawlpih a, thu a chiam teitei a, gam a miliante a pi mang vek a, a lalna gam a keniam a, amah a a dinkhiak theih nawnlouhna dingin a thukhun len kawm kia a, a din theihna dingin. Himahleh sakolte leh mi tampi a hon sawl ding a ngen dingin Aigupta gamah palai a sawlin a tungah a helta hi. A lohching ding hia, huchibang hihmi a suakta dia hi ding hia, a thukhun hih seng ngal a, a pawtkhe thou ding hia, kei ka hin bangin, chih Toupa Pathian thu pawt ahi. Kumpipa Pathian diabolpa tenna ngei ah a kichiamnate musit leh a thukhunte bohsia a, amah kiang mahmah a, Babulon ah a si ding hi. Mi tampi hihlup ding a mual pawngte leh kulhte a bawl hun chiang un leng Pharaoh sepaih hon leh pawl thupi mahmah leng bangmah a hihsak thei kei ding uh. Thukhun bohsia in kichiamna a musit ta ngal a, thu a kichiam nung in hiai thil tengteng a hih nawn a, a suak ta peuhmah kei ding hi. Huaiziakin Toupa Pathianin hichiin a chi, ka kichiamna a musit a, ka thukhun a bohsia a, kei ka hin bangin ama tungah ka bung ngeingei ding hi. Lenin ka khuh ding a, ka thang ah a awk ding a, Babulon ah ka honpi ding a, huchiin a bohsiatna ka tung ngei a, a bohsiatnate ziakin amah ka sual ding. Huan a pawl tengteng a taikik te tengteng namsau in a si ding ua, a omlaite kawlmong chih ah a dalh ding uh. Huan kei Toupan ka genta chih a theikhe ding uh. Pathian lametna thuchiam. Toupa Pathianin hichiin a chi, sidar sang mahmah dawn kenla, sidar sang mahmah dawn ken ka la ding a, ka phut ding, a zikpi pen a ziknou ka khiak ding a, tang sang kidoh ah ka phut ding, Israel sanna tang ah ka phut ding a, hiangte a hong sel ding ua, a hong gah ding sidar thupitak ahi ding. A nuaia tung leng vasa chichihte a teng ding ua, a hiang limte ah a dim ding uh. Huan gamsing tengteng in kei Toupa sing sangte ka niamsak a, sing niamte ka sangsak a, sing hiangte ka keusak a, sing keute ka hing phasak a, ka chi nalai hi, a chi hi. Kei Toupan ka gen ta a, ka gen bangin ka hih ding hi.